Dyma ni wedi symud ymlaen o'r te at y dosbarth hun. Dosbarth y Trinwyr ifanc, mae'r rhain dros ddeunaw erbyn hyn. A bydd ei Edward Sbetws Gwerfyl Goch yn anffodus wyt ti wedi mynd yn rhy hen, a wy'n galw ti'n hen o bell ffordd, achos ond mae yna gyfyngu ar yr oedran, yn does, mae'na gyfyngiad oedran. Na chi, oes. Yn y Sioe Frenhinol, yr cymuned oedran ydy 26 oed. Felly fydd hein, mae'r dosbarth yma, mae oedran hein ydy o 18 fyny at 26 oed. A dyna'r drefn yn y sioe i gyd, byddig? Swn i'n dweud, y sioe mawr, felly Sioe Frenhinol, dwi'n ymwybodol na fyny at 26 oed ydy y Sioe Frenhinol a'r sioe eiaf. Ond lot o sioe lleol a felly mae'r oedran fyny ta 18 neu 21 oed. Reit, ie. Felly mae wedi bod reit neis i fi wan, dwi'n 27 erbyn wan, ond dwi wedi cael dros y blynyddoedd dal i wneud y dosbarth yma hyd at llynedd. Neu lot o sioe lleol, ond ni methu cystadlu, a dwi'n modd yn cystadlu yn y dosbarth yma. Fi da Thorpe sydd gyda ni fan hyn, rhif 7. Siwt job mae hi'n neud? Yndi, mae hein i gyd yn gwneud job gwych. Mae'n danos yr anifel ymlaen i'r beirniad dwi'n. Mae hi'n 20 mlwydd oed wrth gwrs, a neis iawn i'w gweld gymaint o ferched hefyd yn cystadlu yn y Trinwyr ifanc iau ac yn y dosbarth yma. Yndi. Os o beth mwy o ferched yn hwn, a sydd o fechgyn yn does. Mae hwnna'n gret i weld hefyd. Yndi, mae hynna'n beth da. Mae'n beth da bod merched a hogiau yn keen am danos Gwartheg a felly hefyd ac yn mwynhau gwneud. A bod y cyfle yna i unrhyw fath o unigolyn i wneud. Dwi'n mynd i ofyn cwestiwn nawr. Yw merch yn gwneud gwell job na bachgen yn gyffredinol, boed unrhyw oedran, jyst achos falle bod yna bach fwy o mynydd na ni ddynion at y gwaith? Dwi'n yn gwybod. Dwi'n yn siŵr. Dwi'n weld bod o'r beth cyfartal sy'n i ddweud. Da iawn ti. Cadw'r ddisgyl na'n wastad. A mae'n edrych ar y beirniad dwi'n wrth fynd ar anifel ymlaen. Sophie fan'na'n gwybod be mae'n chwilio amdan. Ydy wir, welon ni ddi wrth gwrs yn rhan o'r tîm buddigol yn pencampwriaethau'r biff unigol ddechrau'r wythnos a nawr yn cael y fraint o feirniadu yma yn y sioe fawr rhif 8 nesaf yn dod ati hi, sef Gwawr Griffiths yn 2 ar 20 mlwydd oed. Wyt ti'n nabod Gwawr? Yndw, dwi'n nabod Gwawr, mae gen nhw wartheg, ychydig wartheg lymysyn hefyd, felly dwi'n nabod hi o ran y dosbarthiadau yna. Mae hi'n brofedol iawn efo danos Gwartheg hefyd. Ond tipyn o ffordd i fynd o hyd wrth gwrs wrth i ni weld Gwawr yn sgwrsio efo'r beirniad Sophie Hafi. Felly dewch nôl ato ni. Derfyniad a canlyniad fan hyn nawr yn adran y Trinwyr ifanc hun. Mae bydd Edward Sbetws Gwerfyl Goch gyda fi a bydd maen nhw wedi gwneud gwaith da di bod wrthi'n ddiwyd fan hyn nawr yn trael creu argraff ar y beirniad Sophie Hafi sydd wrthi'n cerdded o gwmpas unwaith eto. Ble wyt ti'n gweld hon yn mynd, byddig? Mae'n anodd dweud achos maen nhw gyd yn danos Gwartheg yn dda iawn a maen nhw gyd yn brofedol yn yr oedran yma. Wedi tynnu rhif 8 mlaen, sef Gwawr Griffiths. Mae wedi tynnu... Yr ail un, Ryan Jones. O'n i'n meddwl bod o'n gwneud job dda iawn ar danos nhw. A hefyd rhif 23 Calvin Jones. Mae wedi cael ei dynnu mlaen. Ni wedi tynnu 6 mlaen, mae rhif 22 na, mae Carol Haf Jones mlaen hefyd. Yndi, Carol hefyd yn brofedol iawn o danos Gwartheg a danos yn y Gwartheg lymysyn. A hefyd rhif 29 wedi cael ei dynnu mlaen sef Will Ludgate. Yndi, Will eto yn brofedol iawn o danos Gwartheg, a danos y Gwartheg commercial yn y sioe eleni. Mae'r canlyniad yn agosau. Wrth iddi gerdded tu ôl unwaith eto. Mae'n cael tasg a hanner fan hyn. Yndi, mae pawb yn gwneud mor dda, felly dwi'n meddwl mae jyst yn cael y drownd ac yn sicrhau bod ei phenderfyniad hi, bod hi'n hapus efo'i phenderfyniad. Mae'n gofyn i nhw jyst fynd o gwmpas unwaith eto yn sydyn. Jyst i wneud siŵr bod ei phenderfyniad yn gywir, ac gallu gael rhywbeth allan wan os oes rhywun mae'n teimlo'n agos, a felly wneud siŵr bod nhw'n dal i byrhau hyd wan y dosbarth i sicrhau bod nhw'n gwneud y twyso gorau maen nhw'n gallu. Danos yr un ni fel allan yn dda.
Rhif 33 pasio hi fo'r beirniad yna, gwneud gwaith arbennig Gwartheg, fel Caryl Haf Jones, rhif 22. Bob un yn gwneud y gorau allan nhw i fynd ar garden goch na. A mae'r eiliadau hyn awr mor bwysig. Dyma un cyfle bach o'na just i greu argraff yn dyfe. Yn union, yn sicr. Dyma hi Caryl Haf yna. Fel gwawr yn... Gwawr rhif 8 yn dymlaen nawr at unwaith eto. Y beirniad Sophie'n edrych ar nhw. A chi'n gwybod, di'r beirniad ddim wedi gorffen, ddim wedi gwneud i phenderfyniad eto, felly mae'n andros o bwysig sicrhau bod nhw dal yn cadw ni fel i edrych ar ei orau. Hyd am mwan. Mae'n newid y drefn, dwi'n meddwl mae Caryl yn cael ei fyny. Mae'n cael job anodd fan hyn yn dwi i ddewis yn lle dwi'n meddwl. O, dyna ni. Mae'n weld yn hapus. A dwi'n meddwl mae gwawr sydd wedi mynd â hi, rhif 8. Gwawr Griffiths, wir, gwawr. Yn mynd ar garden goch, wel arferchog. Llongyfarchiadau mawr i ti gwawr. Wyt ti'n nabod gwawr yn reit dda wedi gweld i ar y circuit fel petai? Ie, ynddo, dros y blynyddoedd. A Ryan hefyd. Llongyfarchiadau mawr i ti Ryan cael ail yma yna. Ie, gwych, gwrs ti. Ryan wedi mynd ar ail wobr. A mi ai draw am sgwrs ydyn efo gwawr nawr am y tro. Diolch i ti buddig. Ie, iawn. A dyma hi, wel gwawr llongyfarchiadau gwresog i ti. Diolch fawr. Ei, job dda fyna. Ie, dipyn o gamp os yma. Wedi bod yn wsos dda. Dipyn o gamp codi ar fore dydd Iau peth cyntaf ar ôl nos fercher fawr yn y sioe. Wel ia, dwi wedi managio do. Ond wyt ti'n dod gwawr? O, Sir Fôn. Yn Cemais, wrth ochr Wylfa. Lle wedi hen arfer cystadlu yn sioe lleol fyna yn y gogledd? Do, da ni wedi cael sioe Llanrws, a mae sioe Môn upcoming one. Ydy wir. A fyddi di fyny cystadlu eto? Byddan. Gwych. Ei, llongyfarchiadau arbennig iawn. Job i wych. Diolch. Da iawn ti gwawr.